Bonswar e byenveni pour swiv bilten. Pour konmanse, nou vwar bann gran tit parey labitid. MNA LDS dan Lasanble Nasyonal i kit Lasanble bomaten an solidarite avek zot koleg MNA Gervais Henrie. Departman Lanplwa i vin avek diferan progranm pour dimoun ki'n perdi zot lanplwa pandan sa peryod difisil e osi bann etidyan ki'n fini lekol. Departman Lasante i rekomande ki dimoun i konmans met mask lo bis piblik e bato vwayaz oubyen ferry. Minister responsab pour Labita i lans en polisi pour enplimant e ankouraz partaz lenformasyon zeografik. Sesel i ganny son premye lalwa lo vyolans domestik. Aletranze, en letid i sizere ki plis ki 3 milyon dimoun an plis ti'n kapab ganny enfekte avek COVID-19 si ti napa bann mezir restriksyon an plas atraver Lerop. E lekor George Floyd i ariv son lavil natal avan servis fineray ki fer anmenmtan ki Kongre i mazin reform dan lapolis. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. Bann MNA LDS in bomaten kit Lasanble Nasyonal an solidarite avek zot koleg MNA Gervais Henrie. Sa ti ariv apre ki Speaker Nicolas Preat ti ensiste ki Msye Henrie i demann leskiz pour en lartik ki'n pibliye par zournal Le Seychellois Hebdo ki dapre li ti'n poste pandan letan ki Lasanble ti an sesyon semenn pase e ki'n donn fo lenpresyon lo dirizan bann zafer gouvernman, Msye Charles De Commarmond. Msye Henrie ti refiz demann Speaker e par konsekans lezot MNA LDS ti sorti dan lasal, a leksepsyon MNA Bernard Georges ki ti annan kek kominikasyon lo biznes Lasanble pour fer avek Speaker. Depi byen lo konmansman sesyon Lasanble Nasyonal bomaten, Speaker Nicolas Preat ti donn son ruling lo en konplent fer avek son lofis par dirizan zafer gouvernman dan Lasanble, Charles De Commarmond. Keksoz ti deroul koumsa. Ler i ti pe koz lo en mosyon semenn pase, Msye De Commarmond ti fer referans lo zournal e bann zournalis e medya sosyal ki fer fo lakizasyon ki pa fonde, ki lalang i ti dir, e i ti demande ki lotorite i met sa bann keksoz anba kontrol. Swivan sa, en lartik ti paret dan zournal Le Seychellois Hebdo e pibliye dan medya sosyal lo sa size. Konplent dirizan zafer gouvernman avek lofis Speaker se ki sa lartik in afekte son privilez. Dan son ruling bomaten, Speaker Nicolas Preat ti dir ki sa lartik in repet sa ki Msye De Commarmond ti dir, e sa dan li menm i pa afekte privilez Msye De Commarmond. Me selon li, ti annan serten lopinyon personnel ki sa zournal ti'n servi, ki selon Speaker in kree en distorsyon e sa in kapab sanz persepsyon lo sa ki Msye De Commarmond ti dir. Mon santi ki konklizyon Onorab De Commarmond pa ti en latak lo medya e zournalis an zeneral, me son komanter in plito viz bann ki pe fer reportaz iresponsab. Me mon osi santi ki an azoutan serten lopinyon personnel dan sa lartik, i fer ki annan serten distorsyon ki kapab donn piblik en lot persepsyon lo sa ki ti ganny dir. E se la ki mon santi ki privilez Leader Zafer Gouvernman in ganny afekte. Apre, dapre Speaker, sa lartik in ganny ekri e pibliye lo medya sosyal a en serten peryod pandan ki Lasanble ti an sesyon, e sa i ti dir i kont etik Lasanble. Mon dezyenm pwen i vin lo sa bout etik, kot kestyon ki mon ti poze i kan ki sa piblikasyon ti ganny fer e par ki, lekel ki'n pibliy sa lartik lo Le Seychellois Hebdo. Dapre envestigasyon ki mon'n fer, i paret ki sa lartik ti ganny pibliye ant 10er a 11er bomaten, Merkredi le 3 Zen, en zour sitting. E sa lartik in ganny fer e pibliye par swa en manm nou Lasanble oubyen en lot zournalis sa piblikasyon e ki li osi ti lo precinct Lasanble a sa moman. E la apre, Speaker ti donn son lopinyon lo lekel ki i krwar i responsab pour sa piblikasyon. Annou swiv sa e sa ki ti swiv apre. Aksyon ki mon pe pran i konm swivan. Mon pou demann Onorab Gervais Henrie, si li ki'n fer sa piblikasyon, pour prezant en apology avek Onorab De Commarmond e osi to the House. Dezyenmman, mon pou demann sa manm Onorab, si li ki'n fer sa piblikasyon, pour retir li dan House e lo precinct Lasanble pour larestan sitting ozordi. Trwazyenm, si sa piblikasyon in ganny fer par son koleg zournalis, mon pou demande ki sa koleg i kit precinct Lasanble pour sa de sitting, savedir ozordi e demen. E la mon oule fer resorti tre for ki mon pa pou toler bann tel lensidan e mon pou pran aksyon apropriye a sak fwa ki sa i arive. Mr Speaker, mon'n swiv ou ruling, mon respekte ou dan sa pozisyon, akoz mon ti donn lanmen pour vote pour ou ganny sa pozisyon, me mon pou an protestasyon, mon pran sa konman en latak lo laliberte lapres. Mwan avek sa lot dimoun ki ou'n fer referans avek, nou pa pou apologize e nou pou sorti lo precinct. Mersi. Onorab Henrie, Onorab Henrie, si ou pa prezant en apology, mon pou bezwen extend sa sispansyon. I senp. Mon ruling i final, si en keksoz ki'n ganny fer pandan sitting ki presedans mon bann ruling, tou bann Manm ki'n komet sa menm lofans in fer en apology to the House. Si ou pa fer, mon pou napa swa, mon pou bezwen ogmant sispansyon ki mon'n enpoz lo ou ozordi. Parey mon'n dir, Mr Speaker, mon respekte ou desizyon dan sa chair, parski mon osi mon'n donn lanmen pour met ou la. Mon napa problenm avek ou extend sa pinisyon. Mersi. Mersi, Onorab. Ou ava alor retir ou dan House e osi tou lo precinct Lasanble Nasyonal. Bon, mon vwar ki ler mon pran en aksyon kont en Manm, kont en kote, lo en kote i ok. Ler en Manm i repet bann aksyon, mon pran serten aksyon pour mon kapab remedye sityasyon, pour reanmenn House anba kontrol, i pa ok pour lezot. Etan donnen ki ti napa en quorum, Lasanble Nasyonal ti bezwen cancel. Nou'n sey rod lopinyon Speaker, dirizan LDS e US swivan sa lensidan bomaten. Me sel dimoun ki nou'n rankontre kot Lasanble Nasyonal, se ti MNA Sebastien Pillay, ki'n dir nou ki i enposib pour fer plis komanter lo la. I dir ki sa en kestyon prosedir ki pou petet controlling Speaker pour al fer plis komanter lo la. E Lasanble i ekspekte rezwenn demen 9 er bomaten. Departman Lanplwa in vin avek diferan progranm pour plas dimoun dan lanplwa. Sa i prensipalman dimoun ki'n perdi zot lanplwa pandan sa peryod difisil e osi bann etidyan ki'n fini lekol. Sa size in diskite bomaten dan rankont ki Prezidan Danny Faure in dirize ant sekter prive ek Departman Lanplwa. An se moman, i annan plis ki 3000 dimoun anrezistre kot Lazans Proteksyon Sosyal ki pa dan en lanplwa, avek bann etidyan ki pou termin zot letid dan bann sant profesyonnel, enkli liniversite, e osi bann travayer ki ekspekte perdi zot lanplwa byento, sa sif i ekspekte depas 4000. Ozordi, dan rankont State House avek Prezidan Danny Faure, sa size in ganny diskite par tou bann partener konsernen, ki enkli reprezantan Minister Lanplwa, Tourizm, Finans, Lasanm Komers ek Lendistri, SCCI, Lazans Proteksyon Sosyal e lezot reprezantan sekter prive. Direkter Zeneral Promosyon Lanplwa kot Departman Lanplwa, Letimi Doukli, i dir ki deza annan progranm Skill Development, progranm My First Job e progranm Unemployment Relief Scheme. Me i annan laranzman spesyal ki'n ganny fer pour plas bann zenn ki'n fini zot letid dan lanplwa. Bann ki sorti kot sant profesyonnel, nou pou revwar avek zot, redonn zot en pti pe counselling, nou gete. Pour le moman la, ou ti'n fer tel training kot STA, me demann i pa la. So, i annan en bezwen, par egzanp, dan kot SBC oubyen kot Telesesel, zot pe rod en dimoun pour fer kekfwa dan lofis, en pti keksoz koumsa. So, nou met ou kot internship laba pour le moman, ziska ki keksoz i pick up, e la ou retourn dan sa ki ou'n study. Sa i enn. Nou dezyenm internship, li i pour bann etidyan ki'n ki'n al fer zot degre, ki sorti swa Liniversite Sesel, oubyen ki'n sorti liniversite overseas. So, zot ti fasil parey mon dir pour zot, ler zot ti vini avan, zot ti ganny absorbe swa dan gouvernman, swa dan sekter prive. E ankor la, kot napa sa demann, so nou pe dir zot, be, gete, gouvernman in invest 3 an, 4 an dan ou letid. So ler ou retournen, ou pa pou kapab vin retournen asize, ou pa pe aktiv, ou pa prodiktiv. So nou pou dir ou, be, regarde la, kot Lazans Proteksyon Sosyal, kot lanplwa, kot i annan bann demann, pou al fer bann task spesifik. As much as possible, nou pou eseye pour nou met en pti pe dan field ki zot in, en pti pe dan laliny ki zot in al study. Me selman, si napa, nou pou anvoy ou kot i annan, e la, ou antre lo sa internship program, kot la ou ganny sa allowance ki ganny. Zenn ki ganny met lo progranm internship ki sorti dan sant profesyonnel pou ganny en allowance 5800 roupi. E bann ki sorti liniversite pou ganny allowance 8550 roupi. Sa larzan pou ganny peye par Lazans Proteksyon Sosyal. Sef Egzekitif Lazans Proteksyon Sosyal, Marcus Simeon, i dir ki annan bann lezot travay ki zot pe fer avek sekter prive pour regarde mannyer zot pou kapab asiste bann dimoun. Nou osi konpran pour dir ki private sector napa sa scope ozordi pour zot kapab absorb tou sa bann dimoun. Wi, zot, scope in terms of, so pa pou kapab ale, nou dir napa plas, zot peye. So, nou bann progranm ki nou pe vin avek, la, kot sa lasistans i antre pli direk pour sa bann dimoun. Ozordi, anba welfare, maximum nou kapab ale, i zis en pti pe par anba 4000 roupi, 3900 ekek roupi. Me sa, nou rekonnet pour dir sa, en fanmir pa pou kapab viv lo la, en dimoun, endividi pou bite. So, sa sitiasyon kontinyen anba welfare pa pou kapab. La menm ler kot nou dir, ok, si ou antre anba bann progranm lanplwa, ou ganny plis. Osi dan lepase ti annan plis sa co-share kot private e government ti share en pe, me la bann landrwa ki pa pou kapab share, me selman ki bezwen led, e nou'n war dan letan COVID, nou bezwen plis sa bann dimoun ki donn sa swen. Par egzanp, si ou mazin Minister Lasante, tou sa bann dimoun ki bezwen la, bann asistan dan ledikasyon, tou bann asistan ki bezwen. So, i annan landrwa kekfwa nou pou servi sa loportinite pour kit sa bann dimoun angaze, pandan ki lekonomi pe pick up, apre en lot landrwa i kapab pran li. I annan dimoun ki pou ganny formasyon pandan ki i pe travay, me i osi annan provizyon ki pe ganny fer avek bann lenstitisyon, par egzanp, Lenstiti Guy Morel. E petet la ou bezwen, akoz tou sa bann progranm la, ou bezwen asize, revwar byen profiling sa bann dimoun. So, baze lo zot profile e baze lo demann, la ki ou kapab determinen ki kalite training ki ou pou bezwen donn zot. Apartir le 1er Zilyet, nou pou'n kapab come up avek tou nou bann lezot training ki nou pou donnen, be it avek Guy Morel Institute, avek bann lezot partners, akoz dan private sectors, annan en kantite dimoun ki pare pour partner ek zot. Dimoun ki antre lo sa bann progranm pe ganny demande pour pran zot responsabilite, akoz si zot pa aksepte sa led ki zot ganny ofer, zot pou ganny tire lo progranm. E Sekreter Deta pour Finans, Patrick Payet, in dir ki Minister Finans lo son kote pe met pare pour fer fas avek sitiasyon apartir Zilyet, kot i posib ki serten biznes i fer serten son travayer aret travay e kot gouvernman i bezwen kontinyen soutenir saler sa bann travayer. Msye Payet i dir zot pe travay lo en mekanizm pour fer sir ki peyman pour sa bann travayer i mars pli byen posib. I ti pe koz pandan en interview yer, letan i ti pe koz lo prosesis laplikasyon pour mwan Zen pour bann biznes ki pe rod lasistans finansyel pour pey saler zot travayer. Akoz, par egzanp, la, nou pe pey sa bann biznes pour zot pey sa bann travayer. E si arive sa bann biznes in fer redundancy sa bann travayer, e nou, nou pou take on board sa bann travayer pour kontinyen pey zot ziska Desanm, e nou bezwen find en mekanizm en pe pli senp pour nou annan kont sa bann travayer through maybe en mekanizm avek lanplwa, through zot bann anplwayer ki zot ti pe travay, annan zot bann dokiman pour nou kapab pey zot en pe pli vit, akoz sansan si nou pe mazin apepre 15 000, a donn nou 10 000, 2000 travayer pour vin kot Minister Finans pour zot ranpli form, i pou en pe difisil. So nou pou diskit en pe avek Minister Lanplwa pour nou kapab find en mekanizm en pe pli senp, sirtou dan sirkonstans si arive i annan redundancy, e nou bezwen pey pour sa bann travayer pour mwan Zilyet ziska Desanm. Savedir sa bann travayer SS, pe fer krwar ki al ganny redundant, zot pou pe asize se zot selman pou kontinyen ganny zot saler? Non, i annan en striktir ki nou pou diskite, ki nou pou met zot on board through reskilling, ouswa through bann lezot sekter ki bezwen travay, ouswa menm retraining, I don't know. Me i bann diskisyon ki nou pe gannyen ki pou anonse, me pa zis ki bann dimoun pou asize pou ganny en lapey. Kekfwa nou bezwen diskite letan nou pou pey zot. Parey ler gouvernman in dir pou garanti saler bann travayer ziska Desanm, eski i saler ki zot pe gannyen oubyen en saler petet minimum wage ki pou donn zot? Lo kote bann dimoun ki anploye, sa i en pe pli kler ki nou konnen, the capping will still remain, savedir sa capping 30 000 roupi pou still remain, savedir zot saler, selman through en lot mekanizm. Me tandis ki bann self-employed, sa i ki nou pe travay lo ki striktir ki nou pey zot. Si menm striktir ki nou pe servi la, ouswa lo en striktir kekfwa nou cap serten sekter, nou cap li, tou sa saler. Me tandis ki bann dimoun ki anploye, sa i en pe pli kler, i sa saler ki zot pe retain actually. Sa larzan an plis ki pou bezwen pou kouver ziska lafen lannen, kot pe sorti, ki prosedir ki annan la? Nou'n demann nou 1.09 billion rupees avek Lasanble, e nou'n ganny laprouvasyon ki nou, dan nou estimate, nou ti pou servi nou 181 milyon roupi pour zis 6 mwan. E letan nou vwar, par egzanp, aplikasyon ki'n vini, estimasyon pour mwan Avril ki nou'n depans ziska prezan 154 milyon. E ladan, baze lo nou initial assessment ki nou'n fer, se i kapab arive akoz nou annan bokou etranze dan sa bann peyman. So, i kapab arive 75 milyon pour bann etranze ki lo payroll bann biznes ki dan pei. So, pour mwan Zilyet, sa pa aplikab pour zot. So, definitivman, sa savings ki nou pe gannyen pou kouver ziska Desanm. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, in rekomande ki dimoun i met mask lo bis piblik e osi bato vwayaz. Sa i ava permet ki SPTC e menm bann bato i ava kapab pran plis pasaze. Dan en konferans lapres apremidi, Dokter Gedeon ti dir ki dimoun i merit kontinyen fer social distancing malgre ki napa okenn ka viris COVID-19 dan pei. I fer en pe letan deza depi ki i annan konsern sirtou pour bann bis piblik, kot dimoun pe ganny kit lo bus stop, vi ki bis pa kapab pran otan dimoun an vi mezir gard distans sosyal. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, in prezan rekomande ki dimoun i met mask lo bis piblik ek bato vwayaz oubyen ferry. So nou'n revwar bann guidelines e baze lo bann nouvo rekomandasyon WHO, nou pe rekomande ki landrwa kot ou pa kapab fer social distancing, ou bezwen met en mask. E letan nou pe dir en mask, i pa vedir ki fodre en mask spesyal, i kapab en homemade mask, i donn ou ase proteksyon. I annan guidelines ki mannyer ou kapab fer sa mask, i available online, ou kapab koud ou menm, ou kapab relave, reservi apre. Apre i annan bann ki available komersyalman. So si ou pou servi en mask, nou pe ekrir SPTC, nou pou dispatch zot let ozordi. Si ou pe dir nou pou dir ou bezwen pran plis pasaze lo bis, pasaze asize, sa bann dimoun pou neseserman bezwen met en mask letan zot dan bis, pa pou debout. E ofiramezir nou pou vwar si nou bezwen met lalwa prezan, kot si ou napa en mask, ou antre dan bis, swa ou pa pou ganny permit pou antre, oubyen ou pou ganny fine. Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, in dir ki napa personn dan bann sant karantenn e personn pa ankor teste pozitif pour viris COVID-19 apre plizyer tes ki Departman Lasante in fer. Dokter Louange in osi dir ki Departman Lasante in ganny karyezon latizann pour diferan kondisyon ek maladi ki fer ki prezan pou annan mwens restriksyon lo kote latizann pour bann pasyan, par egzanp pour bann maladi kardyovaskiler. E la ki pei napa ka aktif viris COVID-19, Departman Lasante pe pran sa letan pour fer formasyon avek bann travayer lasante ek bann letablisman touristik an se ki konsern prevansyon sa viris. Zot pe osi remet zefor anver vaksinasyon larouzol. Letan in ariv COVID, ki nou'n fer, nou'n postpone campaign pour vaksinasyon adilt, nou'n met li lo en pause akoz sa campaign ki nou ti pe fer, nou ti pe al dan bann diferan landrwa travay, e menm nou konnen i ti pou poz bann kestyon social distancing, e nou pa ti le bann keksoz, bann sitiasyon ki bor dimoun pou groupe. Me nou ti pe kontinyen avek bann vaksinasyon zanfan. Menm si ti annan en pe limit, nou ti pe kontinyen. Pour le moman la, nou tim pe get ankor, pe gete ki mannyer nou pou kapab rekonmans sa bann pour adilt. E sa i enn nou bann priyorite, vaksinasyon. E kontinyen, e menm vaksinasyon zanfan pour bann lezot maladi osi. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, in osi dir ki an se moman i annan en lepidemi denge dan pei e pe konsey tou dimoun pour retir tou keksoz ki gard delo kot moustik i kapab ponn otour lakaz e anpese ki moustik i pik zot. E swivan bann devlopman Izrael, Dokter Gedeon in dir ki sa destinasyon pour le moman pa enn ki Sesel pe konsidere konman ideal an term sitiasyon lasante pour akey viziter. Sa i akoz bann ka COVID-19 ki'n ogmante sa semenn dan sa pei. Dokter Gedeon ti pe reponn kestyon zournalis, touzour dan konferans lapres ki'n fer apremidi. Izrael i enn bann pei kot zot annan, zot bann ka ti ba pour en pe letan, nou ti pe regard zot konman en potansyel pour nou ganny bann touris ki vin lo chartered flight. Me depi sa nou'n vwar, apre en semenn e kek la, ki zot bann cases kontinyen ogmante. So much so ki mon tande bomaten zot remet emergency brake lo viziter. Me nou ti fini konmans konversasyon avek Izrael, atraver zot anbasad Nairobi, e zot zofisyel lasante piblik Izrael, nou ti fer en video conference, en Zoom conference, Vandredi pase avek zot, kot Foreign Affairs, e nou ti met devan zot bann kondisyon. Malerezman, zot policy testing, zot pa teste okenn zot viziter ki pe deplase zot. Me nou, lo sa plan nou ti, be i pa dan nou faver ki ou pa pe teste bann dimoun. So nou dir zot nou ava regard, nou a revwar bann sitiasyon lokalman. Me lefet ki i pe remonte la, i pa en keksoz pour nou konsider aktivman. I pa en market ki nou pe konsider aktivman dan limedya. Petet dan lepros fitir, akoz nou annan en sistenm ase performan as regards to control bann outbreaks. Minister Labita in lans en polisi pour enplimant e ankouraz partaz lenformasyon zeografik oubyen spatial data. Sa i apre ki Konsey Minis in aprouv sa polisi. E zisteman, sa polisi pou fer ki faz contact tracing pandan sa pandemi viris COVID-19 i vin mwen konplike. Sa polisi Spatial Data Sharing i annan pour bi ankouraz bann antite gouvernmantal e piblik pour partaz lenformasyon zeografik. Sa i par egzanp lenformasyon lo lokasyon later ek lakaz ki bann antite, tel parey DRDM e lezot lazans dirzans, i kapab servi pour rod lokasyon en landrwa dan letan kot zot bezwen. Sa polisi in ganny laprouvasyon Konsey Minis e i vin apre ki Lalwa Akse avek Lenformasyon ti vin an fors an 2018. Sa polisi in osi pran kont drwa a lavi prive. Nou'n servi parey bann policy, bann regulation like right to access to information, i enn. Nou'n konsilte bokou bann lazans parey DICT, bann governmental agency, nou'n sey fer sir nou ganny en pe laspe prive tou ler nou'n fer policy. Konmsi in a way ki, yes, nou pe dir share lenformasyon, selman nou bezwen fer sir ki nou pa violate any lenformasyon ki prive. Enn bann benefis ki sa Spatial Data Policy pe anmennen deza, i en sistenm pour fasilit contact tracing ki Departman Lasante pou servi pandan sa pandemi viris COVID-19. Nou'n servi en tool ki nou'n gannyen through Esri. E nou'n travay konzwentman avek Departman Lasante. So, zot in donn nou zot form lo en papye. E through that, nou'n kapab transform li dan sa form online. Son lavantaz, dimoun i kapab montre zot lokasyon by servi sa map ki annan lo sa form. E ler zot servi sa tool, i pli fasil pour Departman Lasante si sa dimoun vre i annan, i en confirm case, i pli fasil pour zot konnen konman pour fer contact tracing e kote sa dimoun i ete e ki kantite dimoun otour li ki pou bezwen ganny swivi pour contact tracing. So, son primary role, son primary goal, ler nou'n create sa, i pour facilitate contact tracing. Sa form i available through the website Minister Lasante. Selman sa lenformasyon ki dimoun pou ranpli, sa i pa pou, pour le moman, i pa pou ganny made available to everyone. Pour le moman, sa lenformasyon i zis Departman Lasante ki ganny akse avek. E akoz, konman parey ou'n dir, vi ki i annan sa lokasyon atase avek sa lenformasyon, that's why ki pa pe ganny shared with everyone. Selman, son laspe kantite, for example, ki ganny rekorde, sa i en lenformasyon ki tou dimoun i kapab konnen. So, i annan laspe ki ou kapab share, i annan laspe ki ou pa pou kapab share. So, sa i enportan ki dimoun i konpran, ler ou pe dir spatial data sharing, nou pa pe mean nou pe share tou keksoz. I annan keksoz ki pou kapab share, i annan keksoz ki kekfwa i pli specific to a group of people. Apre lansman sa polisi, en lot bi Seksyon Lenformasyon Sistenm Zeografik, GIS, dan Minister pour Labita, Lenfrastriktir ek Transpor lo Later, se pour annan en sit web kot tou lenformasyon zeografik oubyen spatial data ava ganny garde pour ki dimoun a kapab ganny akse avek tou sa bann lenformasyon dan en sel landrwa olye al resers lo diferan sit web. Sesel i ganny son premye lalwa kont vyolans domestik ki ava permet plis proteksyon kont vyolans domestik. Travay lo sa lalwa ti konmanse de trwa lannen pase e Prezidan Danny Faure ti siny li pour vin lalwa apremidi. Dapre Konvansyon Nasyon Ini, bann pei manm i devret annan bann lalwa ki defann son bann sitwayen kont vyolans domestik. Se pour sa rezon ki depi 2006, Minister responsab pour lafanmir ti konmans travay pour etabli sa lalwa. Apre plizyer lannen, se dan en seremoni State House ki Prezidan Faure ti siny dokiman ki fer sa prozedlwa ki Lasanble ti aprouve tou resaman vin lalwa Domestic Violence Act 2020. I en gran parkour pour Sesel pour nou arive annan sa lalwa. Akoz sa lalwa li, i pou demontre pour dir, wi, Sesel, i osi, i pou kapab ranforsi legalman bann aksyon kont vyolans domestik e anmenmtan pour vwar ki mannyer nou kapab ed bann dimoun, bann abizer. Akoz sa lalwa i pa zis en lalwa pinisyon, i en lalwa ki nou pe regard bann servis ki nou donnen, i en lalwa ki regarde ki mannyer nou konman en pei nou kapab ed tou nou bann dimoun pour kapab sirmont sa lobstak. Dapre Konseye Spesyal pour Minister Zafer Lafanmir, Marie-Josée Borne, bann lezot lalwa ki ti la oparavan ti ofer plis bann drwa proteksyon, koni konman protection orders, me sa enn i fer sir ki bann ka i ganny zere e prosekite an plen. Menm si en viktim i anvi tir son ka, i pa pe kapab, akoz i annan provizyon ki'n ganny mete dan sa lalwa ki servis sosyal pou antre, pou fer sir ki sa konplent i swiv son kour ki i bezwen swiv. Alors, ou en viktim, ou met ou ka devan, sa ka pa pou ganny tire. E ler nou pe regard sitiasyon, parey ou dir, sitiasyon en pe konplike kot i kapab annan dimoun pe reste dan menm lakaz. Se en provizyon i ganny fer pour annan lezot servis ki pou kapab ed sa koup, sa fanmir, konmsi pour zot kapab sirmont sa bann sirkonstans. In osi dir ki pandan sa bann dernyen lannen, piblik i santi zot pli lib pour raport bann ka vyolans domestik. Madanm Borne i azoute ki keksoz remarkab i ki pandan sa premye lanmwatye lannen 2020, bann lotorite pa'n rikord bokou ka vyolans domestik konpare avek sa menm peryod bann lannen oparavan. E touzour State House apremidi, Ziz Bernardin Renaud in ofisyelman ganny akredite konman Komisyoner lo Komisyon Deklarasyon Bann Byen oubyen Public Persons Declaration of Assets, Liabilities and Interest Commission. Se Prezidan Danny Faure ki ti prezant li avek son bann dokiman. Se dan en pti seremoni State House ozordi apremidi ki Ziz Bernardin Renaud ti resevwar dokiman ofisyel ki sertifye li konman Komisyoner premye Komisyon pour Deklarasyon Bann Byen dan pei. Sa lalwa, Public Person Declaration of Assets, Liabilities and Interest Act 2016, amande an 2019, i demande ki bann o zofisye tel ki Prezidan, Vis Prezidan, Spiker Lasanble Nasyonal e bann lezot manm Lasanble i deklar zot byen. E sa bann lenformasyon pou ganny garde avek sa komisyon. E sa lalwa i dir si ariv en ka ki annan dimoun i krwar bann deklarasyon i mal, i annan en prosedir ki zot swiv. La kot mwan prezan mon rol i vini. Eski sa ki zot pe demande, si zot anvi war sa bann dokiman, E tou sa mon bezwen zize byen menm, sa bann dokiman, ki mannyer mon pou les zot vwar, dan ki sirkonstans mon les vwar, e ki sa bann ramifikasyon ki sa lalwa in donn mwan pou met an plas. Msye Renaud i en ansyen ziz Lakour Siprem ki ti konmans son karyer dan sekter piblik an 1965, ti pran son retret lannen pase. I osi tyermenn Komisyon Drwa Imen ki ti vin an plas son menm lannen an 2019. Ziz Renaud i dir ki son travay i konmans toudswit avek premye parti kot i pou koz avek bann diferan zofisye ki ekspekte fer deklarasyon zot byen pou fer sir ki tou dimoun i konpran byen lenportans sa legzersis. Mon pe mazinen posibilite osi fer en sesyon pour i bon pour koz avek sa bann dimoun avan zot deklare. Zot lev bann kestyon, nou eklersi, par egzanp, bann manm Lasanble, lezot, bann minis, mon pe pans sa avan. I byen ler nou tou nou lo menm wavelength. Pa kree friksyon, konfli, mon ti devret dir sa, ou pa'n dir sa. I annan ka ki zot in bliye dir en keksoz, bezwen konpran, pour dir dimoun i bliye, mon bliye met dan form, bezwen konpran bann keksoz koumsa. Ziz Renaud i dir ki i fyer ki in ganny en lot loportinite pour deservi son pei, malgre ki in pran son retret. Ozordi i Lazournen Mondyal Akreditasyon, e sa ti lokazyon pour Vis Prezidan Vincent Meriton al rann vizit travayer Biro Standar Sesel. SBS i lorganizasyon prensipal isi ki'n ganny akredite pour kontrol pwason avan ki zot ganny eksporte, me i osi verifye standar bokou keksoz parey lalkol, delo e osi bann boutey plonze. Vis Prezidan Meriton in osi ganny loportinite koz lo nouvo lamenazman Lespas Sesel avek nouvo lekipman ki SBS in resevwar pour kapab kontinyen zot travay. Nou, Biro Standar Sesel, Lazournen Mondyal pour Akreditasyon i enportan pour nou, akoz nou premye fasilite dan Sesel ki ganny akredite. Ti ganny akredite 2011, nou annan 12 paramet ki nou ganny akredite. Tousala i relye avek eksportasyon pwason. Well, Vis Prezidan ozordi in rann nou en pti vizit, e ti en vizit ki ti'n deza lo son progranm pour vin kot SBS. Atraver nou bann meeting ki nou'n deza fer li, monthly meeting, mon ti dir li annan bann lekipman ki nou gannyen, i ti okouran ki nou annan lekipman ki pou vini anba bann proze. E la sa vizit in fer en pti vizit kourtwazi, se pour vin li menm vwar en pe sa bann lekipman laboratwar ki nou'n gannyen dan micro lab, dan food chemistry lab. E pour li osi ganny en pti antretyen avek bann staff in regards to bann test ki nou'n fer. Akoz mon ti met li okouran ki bann letan ki ti annan lockdown, kot en bon pe bann landrwa pa ti pe travay, nou SBS, en bon pe bann marmay lo kote biochemical testing ti bezwen vini pour kapab vin fer bann test, pour kapab siport bann lazans, bann fish establishment ki pe eksporte, pour kapab kontinyen eksport pwason. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal in kontinyen son travay ozordi, me bann sesyon bomaten ti an prive. Premye dimoun pour aparet dan sesyon piblik sa ti apremidi ti Msye Raymond Savy, e i ti konman en temwen dan ka disparisyon Hassan Ali. Msye Raymond Savy ti dir avek komisyon ki se li ki ti diriz lanket ler disparisyon Hassan Ali ti ganny raporte an 1977. Sa letan Msye Savy ti en sirentandan dan lafors lapolis. Travay lanket ti anmenn li Saint Louis, dan landrwa kot rapor disparisyon ti'n arive. I ti osi koz avek en ansyen zofisye PMU sa letan ki ti dir li al Exil pour vwar Hassan Ali. An arivan laba, a larantre, nou ti vwar Msye Philippe Dauphin pe gard larantre avek son AK-47. Demann nou ki nou vin fer isi, mon dir nou pe pran lenformasyon lo disappearance of Mr Hassan Ali. Akoz nou'n ganny lenformasyon ki i ti Exil. La i ti reponn mwan avek mon tim, plito zot sorti zot ale, avan mon pran plis aksyon serye avek zot. I ti montre son AK-47 lo nou. E nou napa lot swa, nou osi nou pa ti arme. Nou pa ti le okenn lanmor pase. Nou ti sorti, nou ti drive, nou ti desann anvil. Msye Savy in dir avek Komisyon ki i ti remet rapor son lanket avek Komisyoner Lapolis sa letan e ki i pa konn plis dan sa ka. Touzour dan sesyon apremidi, Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon avek Linite Nasyonal ti ekout lezot konplenan ek temwen, enkli ekriven e biznesmenn lokal Adrian Skerrett, ki ti'n vin rezet lakizasyon konmkwa son lakonpannyen ti'n enplike dan bann aksyon ki pa apropriye. Nou al Praslin aprezan, kot lekol Baie Ste Anne Primer, an kolaborasyon avek Minister Lanvironnman, in plant en senkantenn plant pour ede protez lakot Anse Boudin. Parmi bann plant ki'n plante, i annan bonnen kare, takamaka, vouloutye e osi bwa sousouri. Sa aktivite ti fer pandan wikenn pour komemor Lazournen Lanvironnman. Ver 9 er bomaten Sanmdi, en ventenn zanfan e en kenzenn adilt ti'n pare pour konmans anbeli en parti lans Anse Boudin ki'n konmans degrade avek lerozyon. Fodre note ki tou bann mezir ki Lotorite Lasante Piblik i demande ti pe ganny pratike. Nou ti obzerv bann zonm pe fouy trou e lezot partisipan ti plante. Rahila Rose ti tre motive. Nou'n vin dan sa landrwa pour nou vin plante, akoz sa landrwa pe ganny afekte avek lerozyon lakot. Karen Paul, wi, i en ansenyan kot lekol Baie Ste Anne Primer e osi responsab Eco School. I dir ki zot in anvi fer sa aktivite pour mark Lazournen Lanvironnman. Progranm Eco School kot nou lekol, nou'n deside pour organiz sa aktivite plante kot Anse Boudin ozordi lo sa lans, akoz i en lans kot nou pe war ki pe ganny afekte avek lerozyon lakot. E ozordi nou'n anvi fer nou par pour nou vin donn nou par dan lakominote, pour zwe nou rol, pour nou plant en bon pe plant lo sa lakot, koumsa i ava kapab ganny proteze kont lanmer ki pe degrad li. E nou'n osi pran bann zanfan ki dan sa distrik menm, konmkwa zot a kapab zwe zot rol pour zot kontribye anver zot sou distrik. Komisyoner Scout pour Praslin La Digue, Marilyn Marie, ti vin donn son sipor. I dir ki en tre bonn inisyativ pour organiz en tel aktivite. Pour nou, par egzanp, dan Scout, nou annan en lalwa, nou annan en lalwa ki konsern lanvironnman, kot Scout i devret konsernen avek lanvironnman e pare pour zot ede pour protez li. Ozordi mwan mon'n vini akoz mon santi pour dir nou bezwen anbeli la. Mon en zabitan Anse Boudin mwan menm, mon kontan vin lo lans. E si nou pa anbeli nou lakot, nou pou war pour dir i pou degrade. Alor nou bezwen anbeli li pour li pa degrade e pour fer li zoli tou, pour anpes sa later ale. E apre pour nou ganny lonbraz lo bor lans, pour kot nou kapab vini, vin fer piknik. Bann partisipan ti plant 53 plant an tou, e sa i varye depi bwa drenet, bonnen kare, takamaka, vouloutye, kastik e bwa sousouri. Kordinatris sinyor kot Minister Lanvironnman pour Praslin La Digue, Shirley Joubert, i dir ki sa bann kalite plant ki'n ganny plante i ideal pour protez lakot. Sa bann plant, nou garanti pour dir pou fer byen lo kote lakot, e apre an grandisan avek bon maintenance, i pou donn lonbraz kot dimoun i kapab vin fer en bon pti relaxation apre dan lefitir. Ki mannyer ou dekrir partisipasyon? Mon vreman satisfe avek turnout bann zanfan, avek bann teachers pour ozordi, pour komemor Lazournen Lanvironnman, e mon ankouraz bokou plis partisipasyon bann zanfan ankor parey dan lefitir. Dan nouvel spor, swivan laprouvasyon kot lotorite konsernen ki bann lekip sportif i kapab rekomans zot bann sesyon lantrennman, bokou lekip in retourn lo teren an swivan bann gidans dan sa nouvo normal. Swivan sitiasyon COVID-19 dan pei e lanons plizyer nouvo mezir, bann federasyon e lasosyasyon sportif ti pran desizyon pour sispann bann match dan diferan disiplin spor. Dan ka federasyon foutbol ki ti'n preski dir ariv preski trwa kar sezon, ti osi vwar zot pe aret tou match ziska ki nouvo lord i ganny otorize pour kapab kontinyen. Depi pli boner an Me, anba bann gidans Departman Lasante, bann lekip spor ti ganny otorizasyon pour zot retourn dan zot sesyon lantrennman, byensir an swivan bann gidans ki konplimant avek norm social distancing. En pratik pa sitan fasil kot i konsern spor, sirtou bann spor kolektif parey foutbol e volleyball, me toudmenm serten lekip ti'n pare pour rezwenn kot zot ti'n kite. Konpare avek oparavan, bann lekip ti aprezan annan bann formalite esansyel ki zot bezwen swiv, menm avan konmans lantrennman. Bonswar, Mouidine. Koman sa va? Ou byen? Ou asire ou byen? Ou napa latet fer mal? Okenn lestoman lour? Okenn natou? Ou asire? Ouswa ou anvi train, ou anvi antre dan en game, ou pe kasyet nou? Nou a defini avek ou tanperatir, si ou pou kapab kontinyen ou training. Ou lantrennman. 36.3. La, ou ganny letan ki Ekoute, en? Let ki nou'n ganny go ahead avek Federasyon Minister Lasante, e nou'n donn en dokiman bann norms ki nou devret sivre dan lantrennman. E nou'n zwenn ek management, nou'n diskite, management in pare pour asiste nou avek lasistans, e nou annan bann medikal konsernan lasante ki pe donn nou bann bon gid pour train, e konsernan distans, lijyenn. Nou pe esey obzerv en pti pe o maksimom ki nou kapab. E nou ale, pe ale ase byen. Sa nouvo normal, definitivman, ou pa kapab fer keksoz parey, me selman ou bezwen rod en fason pour adapte, en itiliz nou asize, nou konplent, nou rod fason pour nou adapte, rod solisyon. E nou pe esey maksimom pour fer en pti pe travay fizik ek bann zwer, bann pti travay teknik endividyel. E tan sa i fini, petet nou a konmans met en pti game dan lekip ansanm. Training, mon ale, mon pe pran li normal, parey ler mon ti kot mwan. Mon ti pe asize, mon ti pe leve, fer en pti jogging, fer en pe keksoz lo mwan menm. Pour mwan, mon kontan rekonmans training. Ti a kontan pour rekonmans zwe bann game osi, la. Li pa fasil, selman dokter in dir nou, nou bezwen fer koumsa. Bezwen fer li koumsa. Akoz nou abitye ansanm, koze, zwe ansanm, ou konnen. Pa tro fasil pour pran li koumsa. Mon krwar COVID-19 in met en pe retar avek bann lekip, mon krwar, akoz sa lannen, ler ou get performans lannen pase, bann lekip, sirtou bann tim madanm, mon krwar tou tim ti annan en lekspektasyon pour zot vin ek en nouvo keksoz. E mon krwar bann tim ti'n byen konmans prepare, e mon pe koz sa konman Mont Fleuri osi ti byen prepare, ler nou ti'n ariv Fevriye, aktyelman nou ti konmans lafen konpetisyon, e COVID in vini, mon krwar in met en kantite tim retar. Anfen, mon, dan letan COVID, mon en pe kreatif, mon vini, mon penn en ladder ater la, mon fer de bann boul, mon koupe, mon met bann lobze ladan pour nou kapab ganny en pe travay lebra. E mon fer bann pti diferan stasyon. Savedir, i plis konman en circuit training kot ou pe bouz diferan stasyon. Senpleman pour kapab maintain sa bann prensip ki lasante pe demande. Anfen, mon reste pozitif, mon krwar pour dir volleyball i pou konmanse. Mon krwar menm bann tim, bann federasyon osi, mon krwar i vreman anvi ki nou konmans nou konpetisyon. Nou rod bann solisyon pour nou kapab anmennen pour bann zwer reste aktif dan konpetisyon. So, mon krwar petet si lig pa konmans deswit, me selman omwen nou kapab fer nou bann zwer rekonmans tous en boul volleyball, reasosye dan fanmir volleyball, e petet sa i a donn sa bann dimoun sa lantouzyasm pour look forward pour sa sanpyona ki pe vini, definitivman. E bann lekip sportif ki'n kapab rekonmans zot sesyon lantrennman, ti dernyen size dan bilten. Annou revwar bann gran tit avan kite. MNA LDS dan Lasanble Nasyonal i kit Lasanble bomaten an solidarite avek zot koleg MNA Gervais Henrie. Departman Lanplwa i vin avek diferan progranm pour dimoun ki'n perdi zot lanplwa pandan sa peryod difisil e osi bann etidyan ki'n fini lekol. Departman Lasante i rekomande ki dimoun i konmans met mask lo bis piblik e bato vwayaz oubyen ferry. Minister responsab pour Labita i lans en polisi pour enplimant e ankouraz partaz lenformasyon zeografik. Sesel i ganny son premye lalwa lo vyolans domestik. E se la osi kot bilten i terminen. Mersi pour swiv e pas en bon lannwit.